cojones o no? ¿Vamos andando? Venga. Claro, me la tiras a ti. ¿Qué pretendes enseñar? No me acuerdo. Los tronquitos arriba.
radio.
eso que yo. Sí, escucha, bueno, ahora me queda un rato con la ida. ¿Y si camino hasta ahí? ¿Hasta dónde me guías? ¿Hasta aquí? ¿Hasta aquí? Hasta por acá. Así me llega hasta los pies. No hay otro, no hay otro. Hombre, si te vas muy lejos yo te llegaría por acá, porque no tengo nada. Because we're not going to be there either.
Dime, déjame la viola. ¿Pierde? Un poquito fría, ¿no? Wer weiß. Espérate, que no la quiero. Te la va a dar. Vale, pero el verano lo vamos a tener más cubierto. Creo que ahora
local place to change them. Ahí. Oh, he got it! No! Aquí ya va a ir, Carlos. Vamos, que te va a quedar dormido, tío. ¿Qué va, tío? Te has quedado dormido, tío. Te has quedado Esta mañana tampoco. a la casa. Ya me sé, tío. Este es lo cubano. ¿Dónde voy a poner? ¿Te voy a poner ahí en lo hondo? Voy a poner ahí más para allá, vamos a poner para allá. Juan, ¿me está escuchando? A ver, ¿me da que ver un poco?